Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, kong-langkong Kyai Haji Ali Wardi sè ampon mimpin shalawat. Moga beliau terros sehat, lanjhâng omor, bisa membumikan shalawat. Sè molja guru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama, tokoh masyarakat. Sè molja tuan rumah, Bapak Haji Lutfi sekeluarga, minangka owner dari toko Indi. Indi. Sè molja Kepala Dhisa Blutok beserta sadhâjâ aparatur èpon, sè molja ajunan Bapak, ajunan Èbhu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Singkat bâkto, singkat pamator, to the point. Kaulâ èsoro apidato kol 8, mangkèn ampon kol 8 lèbât 5. Kol 9 soro toron polana ngallèya ka madhâjâ. Bhunten, neng-neng. Mangkèn embiyan jhâ' nyabâ-nyabâ, ta'. Embiyan biyasana. Ta' dhemma dhâggi'ân. Pon. Dan kaulâ ghi' bhuru ca'-bâca'an kètab nyamana Mausu'ah At-Tafsiril Maudu'i. Mausu'ah At-Tafsiril Maudu'i. Kètab nèka, insyaallah, abâk bânnya' jilidda, langkong dâri 20 jilid. Ka'dinto bâdâ pembahasan. È pembahasan ka'dinto dân kaulâ ghi' bhuru sempat nyatet è ka'dinto, bi' dân kaulâ sarèya. Ma'lè embiyan, ma'lè tennang. È ka'dinto è kètab Mausu'ah Al-Tafsiril Maudu'i, jhughân neng dâlem kètab Majmu' Syarah Muhadzab, èsebbhuttaghi ka'dinto, "Liyakun syarifun nafsi." Orèng-orèng sè molja rèya, mon terro-terrosa molja, arèya kodhu andi' kalakowan padâ bân kalakowanna Ghustè Kanjeng Nabi. Malar moghâ bisa. Malar moghâ mampu. Karena terus terang, Bapak Ibu, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto mènabi kèng nèrowa Ghustè Kanjeng Nabi 100%, kaulâ yakin makè taro'na sapè limusin tello' ta' mampu. Jhâ' ajâm sapè limusin. Ta' mampu. Anapa? Ca'èpon Sayyidatina Aisyah, "Kana khuluquhul Qur'an." Akhlakka Nabi nèng Qur'an. Dhâddhi, embiyan mon terro onèng èssèna Qur'an, la oladhi Kanjeng Nabi. Wah, berrâ' nè. Dhâggi' napa bhunten? Napa para rabu nèka kaulâ mondhut tello' saos. Ca'èpon beliau neng dâlem kètab ka'dinto, afifan, menjaga diri. Mutawadhi'an lis-shalihin, mon bâdâ orèng bhâghus, abâ' kodhu andhâp asor. Èngghi? Wa dha'fatan lil muslimin, abâ' ka'dinto harus merasa lemah, melemahkan diri, jhâ' bong-sombong, è kaandi' orèng-orèng Islam. Pon, kita bahas mangkèn para rabu. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ternyata neng dâlem surah Ali Imran, ka'dinto serrèng kaulâ bân panjhennengngan maos ka'dinto sè toman maos Qur'an, tako' pagghun Yasin malolo rowa. Ternyata sifat beliau itu bisa lemah lembut gara-gara rahmat Allah. "Fabima rahmatim minallahi linta lahum. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa syawirhum fil amr. Fa idza azamta fatawakkal 'alallah, innallaha yuhibbul mutawakkilin." Sadaqallahul adzim. Sebab rahmat Allah, linta lahum. Embiyan nèka Muhammad pas lemmes. Dhâddhi orèng nèka mon ta' ollè rahmat Allah, ta' kèra lemmes atèna. Ghâli, pangghâli'na ka'ènto, masya Allah, kerras. Dâ' bhendher orèng. Bâdâ tadâ'? Setuju nèka. Berarti bânnya' sè sanèka ghi? Èngghi, wuh, kojok sombong. Sala lemmes para ta' lemmes sakalè pas sombong. Bahkan Kanjeng Nabi ka'ènto èdhâbuwi sareng Allah, "Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Muhammad, sampèyan nèka mon kerras atèna, pegghellân orèngnga, kaom kabbhi nè sè èajhâk sampèyan bânnè atoro', buru kabbhi. Lerres? Buru kabbhi. Dâ' remma sè ngajhâk orèng mon sè èajhâk ghighir-ghighir malolo. Tako' ta' tako'? Tako'. Kaulâ malem nerrangngaghi pangajiân. Malem ghi? Neng bhâjâ kènè'. Kaulâ mator. Kaulâ mator ka panjhennengngan, mènabi bâdâ ayat neng dâlem Al-Qur'an, "Ittaqullaha haqqa tuqatih." Tako'a dhibi'in ka Allah, betul-betul tako'. Tako' nèka bânnè pas padâ bân tako' ka macan. Mon tako' ka macan berarti mènabi tako' ka Allah jhân masemma'. Ghâruwa usaha ta'wil. Ghâruwa bâdâ kalimat sè èbuwâng, bânnè takutlah kepada Allah, tapi takutlah kepada azab Allah. Dhâddhi, mon ka adzab Allah, sampèyan kodhu tako', kodhu buru. Carana dâ' remma? Jhân masemma' ka Allah. Ngartè? Paham, pon? Nah, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu, mènabi dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto terro èkalebburna orèng, ta' cokop para rabu ghun ca'-bâca'an, ta' cokop bâ'-abâ'ân ka'dinto ghun ri'-berri'ân, tapè mènabi pangghâlina dhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto kasar, buru orèng. Tako'. Dalam sejarah, di Syama'il, Nabi Muhammad ka'dinto mènabi tapangghi sareng sèttong orèng. Orèng ka'dinto malolo kerrong terro tapangghi polè. Padahal segghut tapangghi. Anapa? Lebur. Jhâ' pon istilah bâdâ inner beauty. Bâdâ daya tarik dari dalam. Bâdâ magnet. Najjhâ'. Betul? Coba. Orèng ka'dinto mènabi memiliki energi positif yang sangat tinggi. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu kan ngaonèngè kadhi ponapa asta tèngghi, kadhi ponapa asta Sayyid Yusuf, Syekhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan, asta To Ampar bân èn-laèn sè bâdâ è Madhurâ. Ka'dissa' abis-abis sè rabu, ya Allah, jhâ' pon dhân kaulâ. Arèya la tadâ' omor, ya abis-abis. Sè acabis bâ'-abâ'ân, alhamdulillah, ta' patè bâdâ rèng acabis. La pas ta' patè bâdâ rèng acabis. Namoy pèra' ghun ngamponga roko'. Ngamponga roko' ghun namoy. Kadhâng-kadhâng para rabu sè bâk ekstrem sakonè' ponapa? Naghi otang. Oh, sala dâpa' ka tanèyan, pas ngoca' ka ana'na, "Ta' langkong kabâlâ'aghi, yâ, Cong, tadâ' kowa." "Kabâlâ tadâ'?" "Iyâ, Pa', iyâ, iyâ." Kalowar. Tanya'aghi bân sè naghi otang, "Bapa'na bâdâ, Cong?" "Bâdâ, kèng soro kabulâ tadâ'." Na'-kana' kènè' nèka èajhâk lècèk ta' ghellem karna ghuru jujur. Na'-kana' ghuru jujur, lho. Mangkana embiyan mon abhânta jhâ' bân-sorombân, tako' èocol jujur. Santrè sènga' ta' ollè ongghâ ka langghâr mon ta' ngangghuy sandal. Aduh, ngangghuy bândal sandal ongghâ. Can ètanya'aghi, "Bapa' ngangghuy sandal?" Can mon ta' ngangghuy sandal ta' ollè ongghâ. Jhârèng jujur. Jhâ' bân-sorombân biyan. Jhâ' bân-sorombân biyan. Ghuru jujur. Mangkana biyan mon tèdung bân lakèna kancèng, bâjâ kancèng. Aro dhâng-kadhâng ta' osa kabâlâ, kabâlâ. Bâji ghulâ. Kabâlâ. Ka tatangghâ rè kabâlâ. Ya Allah, ta' to-katodus rè. Mangkana kancèng, kancèng, bâjâ kancèng. Ngèdhing. Ngèdhing. Ya Allah. Èsangghu taro masa. Pon, para rabu sè bhunten kaulâ molja'aghi. Mangkana mon la bâgjâ rajâ ghuru jhâ' kapolong tèdung, sabâ' è kamar laèn, pakacèng, Pak. Mangkana ghulâ mator ka panjhennengngan, aduh. Anu, laser, Ka'. Lè', jhâ' maèn laser. Ghulâ kan mator ka panjhennengngan. Segghut dân ghulâ mator, sènga' na'-kana' nèka tokang rekam. Bhender? Nèka kan tokang rekam, nè. Ghâruwa ngabâs ghulâ mangkèn apidato ngabâs nèka. Ko' terro dhâddhi ngarowa ghu'-lagghu'. Arè pabhâjheng, Pak. Pas ngoladhi ghellâ' ka Kè Ali Wardi maos shalawat, ko' ma' terro lebura maos shalawat kan. Èngghi, bhâjheng, Pak. Èngghi sanèka kèya eppa'na samaèn dom. Samaèn dom dan tello' lèma'. Mèko. Wah, ngoca'. Matè. Terros. Matè polè. Dibudin makè mattowan bhâi kampè' kopèngnga. Ana'na nèka polong tèdung. Eppa'na kampè' kopèng. Coba ka manto pappa'an ta' kaè ongghu. Sanèka bâlâ, sanèka bâlâ, ajâriyâ mattowan, ajâriyâ maè kampè' kopèng, pangoca', sambi mamaèn. Jhâ' bâghi, Bu, jhâ' bâghi. Jhâ' bâghi. Lakèna sampèyan soro jhâ' maèn bân eppa'na, sambi eppa'na sampèyan maro'-noro' jhâ' bâdâ mantona. Bâdâ, ghi? Bâdâ, ghi? Waduh, angkat tangan, wah. Ya Allah, èkampè' kopèng makè mattowana. La haula wala quwwata illa billah. Aduh, èraobi beddhâ' jhân makè mattowana. Ya Allah. Mattowana lè bâdâ tèpèng-topèngan. Sala maso' ka dâlem kamar. Binèna sampèyan paburu. Aduh, Din, Din. Jhâ' lèng nemmowan la sèrèng. Embu'en la buru. Dhu jhâ' eppa'na lè korep bi' mantona, ya Allah. Alhamdulillah. Kèng bâdâ la kar manto bân mattowana rocok. Bâdâ. Bâdâ la, Ka'. Akento' dâ' iyâ. Akento' iyâ dân mattowana, ya Allah, can ghulâ. Tot iyâ. Akento' konjong, ngghi tabu, Pak, iyâ. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Lah, bhender ko'. Akento' iyâ dân mattowana. Aduh, ya ocol. Mboten noro'. Lah, makè sampèyan nèka binè. Ya Allah, jhâ' rèng ju'-toju' bân mattowa binèna bâ akento'. Iyâ, Bing, akento' bân Bing. Kè tabu, Bu, ibu. Ngallè, wah. Kadhâng pangocol dalil, ta' ngèdhing kabhâr bân, Bu. Apa? Wah, pidatona Kè Musleh. Apa ya? Jhân bâdâ ulama lambâ' ghârâ-ghârâ kento jiyâ wah wali, Bu. Dhâddhi bân mon ngèdhing bâuna kento jhâ' san-rasanè lè wali. Ngoca' ampon, dinah makè ta' wali. Cè' bâuna kadhâriyâ. Kan bâdâ dhimèn Hatim Al-Asam nyamana. Nèko ulama. Luar biasa. Bâdâ rèng binè' tor-mator ka kiyaèna, wah, noro' kento. Sè Hatim Al-Asam nèka para rabu, nèka pas ngel-matengel, ro. Hah? Abdhina tor-mator, hah? Lah, karena notobhân perasaanna rèng binè' nèka èangka' derajat bân Allah, langsung wali. Dhâddhi, Bu, empèyan manton mana kento. Wah, ngoca', "Hajar Aswad dimma rè?" Insyaallah langsung, mèyan, Bu. Moros, mèyan. Bânnè wali, moros, mèyan. Oke. Dhâddhi, mon sè ngèdhing, èdhingngaghi. Mon sè ngèdhing bâuna kento, jhâ' san-rasanè. Sè akento, jhâ' akento bân sorombân. Arèya tatakrama kabbhi rèya. Padâ bân sè nèka, ghuru, yo, èdhingngaghi, yo. Marè èdhingngaghi, pompong bânnya' binè'an, yâ. Lakèna neng sakonè'. Empèyan jhâ' ngal-bângal demo, ngandung kabbhi, empèyan. Sè lakè' arèya sè ngandung, Pak. Èdhingngaghi. Bismillah. Kaulâ mator ghi. Empèyan kan ampon ngèdhing kabhâr, jhân mon rèng binè' nèka kerras ka sè lakè', sè lakè' bisa wali, ko' ghi. Kor jhâ' tes-tes. Entang lakè' empa wali bân ko'. Bocana ampon dhusa, yo. Dhusa. Lambâ' nèka bâdâ kèyaè, bâdâ rèng wali lambâ'. Matè rajhi sè partama, rajhi polè. Keras talèbât. Lakona ghun nyarè kaju neng è alas. Ana'-ana' sè dhâri rajhi sè partama nèka binè' entar ka compo'na terro nyongngo' eppa'na kadhi ponapa. Dhu eppa' bhâi tampanè bân bu' kabellunna. Arapa bân, Bing? Nyarè eppa'. Eppa'na sè ta' ghenna rowa. Eppa'na, saporana, yu. Eppa'na pèra' ghun nyambi rowa dâ' enna' rowa. Pokokna la nyam-ngaranya. Eppa'na sè ta' andi' apa rowa. Bângki jhâ' rèng sapora, ana' bu'. Iyâ, engko' nyapora. Kèng engko' papa andi' lakè ngapan ka bâ'na rowa. Pokokna sanèka kabbhi bâdâ. Akhèrra para rabu sakejjhâ' aghi'. Nèka pas bâdâ macan. Macan nèka nyambi kaju. È budina bapa'na. Dhâddhi sè nyongkol kajuna macan. Loh. Ampon para rabu dhâddhi eppa'na ghuru kolase nèka. Nangès sè anyama ana' polana ta' tèghâ ka embu' sè ta' tèghâ ka eppa' sè malolo andi' binè nga' ghânèka. Tapè abâ' ngoca' nangès, anapa? Abâ' maddheng jhâ' eppa' andi' karamat nga' ghânèka, andi' karoma nga' ghânèka. Can dhâddhi burung, mangghâna embu' nèko remmenna. Kan anak bini itu kan paling dekat kepada ayah, kan? Ya, maka sehingga bâdâ oca' bahwa cinta pertama anak perempuan itu ayahnya, kan gitu. Dhâddhi ghânèka, dhâddhi ghânèka para rabu. Aghelluk, nangèssa, aromasa abâ' panèka mellas. Ta' mellas eppa'na polana macan sè nyambi. Kèng ngoca'a ta' mellas, bâdâ macan sè sara'an. Bu' kabellunna. Sè roma dhâddhi bingung-bingung. Akhèr carèta, ghi pas molè. Bârâs sampèyan, Ma'. Iyâ, Na', bârâs, Na'. Teng ka'emma sampèyan, Pa'. Iyâ, nyarè kaju jhâ' ko' ta' andi' lakona. Èngghi, Pa', pasabbhâr sampèyan, Pa'. Iyâ, wah, dâ' remma rèng-cerrèngnga jhâ' la pagghun tadi. Marè bherri' ngènom, bân. Bu, ma' ngènom, Pa', jhâ' ghulâ ghighiri molè ghellâ'. Dhâddhi, napa sabbhâr. Jhâ' la iyâ, embu', no. Kèng roma kèng dâ' iyâ pèlak, Na'. Ih, ma' paghighir ka engko'. Jârèya engko' ghuna carèta, bâ' engko' sè ghighiri. Pon akhèr carèta molè. Abit, jârèya kan tadâ' telpon, tadâ' napa kan, abit-abit. Tetep molè ngèdhing kabhâr embu'na matè. Matè, eppa'na kabin polè. Abâ' noko'na mayyitta sè bengngis jârèya. Kabin polè. Pas entar ka bu' kabellun sè anyar nè. Sèra sampèyan? Ajunan rajina pa anu? Èngghi. Pas sabbhâr. Abdhina pottrana, èko. Ya Allah, Na', empèyan ma' ta' toka kanto. Abdhina jhâu, ta' onèng jhâ' bu' kabellun. Èngghi, sobung omor, ghulâ mangkèn èkabin bân bapa'na sampèyan. Bâdâ ka'emma bapa'? Ghulâ la ta' maghi bapa'na soro nyarè kaju ka alas, ghulâ sè nyarèya, èko. Bhubhungan, èko. Ma' dâ' iyâ embu' sè nyarè, èko. Ma' lebur, ma' cè' sabbhâr, èko. Di-budina para rabu, eppa'na dâteng, la temmo nyongkol dhibi'. Bâdâ emma macan ro, iyâ. Ma' tadâ' macan. Tanya'aghi ka embu' kapan, "Pa', empèyan, Pa'?" "Bâh, ma' bâ'na?" "Èngghi, Pa'." "La ghellâ' bâ'na?" "Èngghi." "Pa', karowa rajina empèyan?" "Iyâ, satèya." "Dhu, ma' cè' pèlakka, Pa'?" "Iyâ, iyâ, alhamdulillah, Na', alhamdulillah." Kèng dâ' iyâ. Tang kajunilan, tang kakaramatan ro tadâ' nalèkana embu'na sè bengngis ro matè. Satèya ko' mon entar ka alas, olar ro satèya nyacca'. Dhâddhi olar ro satèya nyacca' dâ' iyâ. Macan satèya rok-ngèrok ka engko'. Sajjhâ ka embu'na bâ'na sè bengngis ro matè. Dhâddhi, Pa', jadi, empèyan mon terro saktè, yâ. Binèna empèyan bengngis. Berarti rèng binè' sè bengngis nèka ta' langkong nyo'on sapora. Satingkat bân macan. Bâ' kan dâ' iyâ nèng carèta jârèya. Satingkat bân polè olar èko. Kèng jhâ' bâ'-cobâ', jhâ' bâ'-cobâ'. Tegal mungkin jhâ' anu jhâ' bâ'-cobâ'. Malar moghâ dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Sakinah, mawaddah, warahmah. Topoton dhâddhi orèng sè saleh salehah. Dhunnyana barokah, rejekkèna bânnya', bân malar moghâ tekka hajhât. Dhâddhi macan bhurem. Pon, lanjut, ghi. Sabâb rahmat Allah ka'dinto, Nabi Muhammad sabbhâr, lemmes pangghâliyân. Akhèrra para rabu, apa sifat Nabi Muhammad nèka? Nèka, "Fa'fu anhum wastaghfir lahum." Ghulâ mon fa'fu anhum segghut bisa, kèng wastaghfir lahum nèka sè ta' bisa. Ta' onèng, kan? Empèyan mon andi' moso, soro nyapora ka mosona, bân mosona soro mènta'aghi sapora ka Allah. Bisa. Dhâddhi, empèyan sanèka, dinah ko' la nyapora, ko' la kasala'anna orèng ro, ko' la nyapora. Malar moghâ orèng ro sapora bân Allah. Bisa, empèyan. Berrâ', kè, berrâ'. Mon ta' pas ngoca', laghâng. Adu'aaghi rowa laghâng. Jhâ' engko' andi' ana', andi' lakè, ko' adu'aaghi ana', andi' lakè tèbâ adu'aaghi rowa. Sapèl-pèl, bhender. Nabi Muhammad tidak seperti itu. Coba, Nabi Muhammad nèka para rabu nyapora. Bhender, ghi? Nyapora. Dhâddhi, ka sè la nyala ka Nabi Muhammad, ghuru Nabi Muhammad nyapora. Nabi Muhammad nèka pernah bâdâ orèng ausul soro du'aaghi jhubâ' orèng sè rok-ngèrok. Napa dhâbuna Nabi Muhammad? "Engko' rè èotos bânnè tokang apèsowan èko. Bânnè tokang laknat èko. Engko' rè èotos rèya rahmah. Rahmah engko' rèya. Bânnè tokang apèsowan, bânnè tokang laknat. Enjâ' ko' tano." Huh, ma' bisa tèngghi. Hah? Mangkana ghulâ bân sampèyan pas cinta ka Nabi Muhammad. Ghulâ nerrossaghi katerrangan ghellâ' nèng è kètab. Mangkana ghulâ bân sampèyan pas cinta ka Nabi Muhammad. Terus terang, Pak. Bu, nèka bâdâ orèng jahiliyah lambâ' kèng ahli syi'ir. Anyanyi nga' nèka? Sih, anyanyi. "La as'alun nasa amma fi dhamairihim." Aku tidak akan bertanya apa yang ada dalam hati mereka. "Ma fi dhamiri lahum min dzaka yakfini." Apa yang ada dalam hatiku pasti akan ada dalam hati mereka. Sanèka maksoddhâ. Kaulâ matora ka panjhennengngan. Mon empèyan la lebur ka orèng, ta' osa soro orèng ghuru lebur ka empèyan. Berarti pagghun lebur ka empèyan. Èbèrri'ana conto bân kaulâ ghi. Èbèrri'ana conto. Kaulâ lambâ' onèng kaonjhângan, ghi' nyar-anyar kaonjhângan, onèng acabis ka Kè Marzuki. Sombher Bâto. Kè Marzuki Jufri, abana panèka wafat syahid, yanu PKI dhimèn. Waktu acaramah ka Durjan. Adhâbu sanèka ka dhân kaulâ. Musleh, dhika ghu'-lagghu' mon apidato, papènterrèn pidatona dhika. Kèng mon è bâbâ nèko ta' kompak, nèng tuan rumah nèko ta' kompak gherghingan, sambi kètabbhâ dhika ka pangajiân, ta' kèra kalowar, sompek dhika, ta' kèra kalowar. Tapè mon dhika entar ka pangajiân, orèng sè è bâbâ ghu' sapajhât la atèna lebur ka dhika. Pas tuan rumah jhât ngarep dâ' ka dhika kaangghuy hadir, nèko dhika pan apidato ghu' sè nyaman. Artèna napa? "Wa kullu ma kharaja minal qalbi wasala ilal qalb." Sesuatu yang keluar dari hati pasti akan sampai kepada hati yang lain. Mangkana, "La tarjul mahabbah mimman takrahuhu." Jangan kau pernah berharap mencintai, akan berharap orang dia mencintai, sedangkan kamu itu benci kepada dia. Dhâddhi, mon bâ'na jârèya jhât la bâji' ka jârèya, jhâ' arep orèng jârèya lebur ka bâ'na. Dhinèng Nabbhi Muhammad sè malolo èkaleburi, sè malolo èkacintai, ta' bu-ambu, èngghi ghulâ bân empèyan. La ta' ambu èsebbhut malolo, "Ko' kerrong ka tang tarètan, ko' kerrong ka tang tarètan." Malolo dhâbu Nabbhi Muhammad, "Ko' kerrong terro tatemmo bân tang tarètan," nèko. Para sahabat la tamburuwân. Ta' langkong Kanjeng Nabbhi, "Napa, yâ?" Abdhina ka'dinto sasarengngan ka'dinto berjuang sareng ajunan. Tepatian sareng ajunan. Sènga' hijrah sareng ajunan. Mapa ajunan ta' madhâbu kerrong ka bâdân kaulâ sadhâjâna? Pasèra tarètan ajunan ka'dinto sabherrâ'? Napa dhâbuna beliau? Mon empèyan nèka sahabaddhâ ghulâ bânnè tarètanna ghulâ, karna empèyan berjuang bhâreng ghulâ. Bâdâ tan-tarètan ghulâ, èngghi panèka, ghu'-lagghu' orèng-orèng sè ta' toman ngataowè ghulâ bân ta' kajâpo' ka ghulâ, tapè ghi' iman ka ghulâ. Sèra? Empèyan. Dhâddhi empèyan nèka èkakerrong bân Nabbhi Muhammad, mon. La ta' ambu sakalè èkakerrong Nabbhi Muhammad, mangkana mala rabu dhân ghulâ bân panjhennengngan nalèkana maos sholawat, "Ya Nabi, salam alaika," dhâng-kadhâng sampè' berbes mèlè. Sampè' dâlla acap-cap aèng tèngal, sambil ètanya'aghi, "Anapa sampèyan?" "Ghulâ kerrong ka Nabbhi, ghulâ kerrong ka Nabbhi, ghulâ kerrong ka Nabbhi." Anapa ghulâ bân sampèyan kerrong ka Nabbhi, padahal kita tidak pernah bertemu? Karena Nabi kerrong ka ghulâ bân sampèyan walaupun tidak pernah bertemu. Jelas? Makanya bahasa hati itu sering sep-nyersep kerok-kerok tetet. Lerres, ghi? Oh, mon ghun bahasa lisan, nèng, bahasa lisan, bahasa bibir, ghuru nyaman lip service. Ghuru po-ampo maso' ka kopèng kanan, kalowar ka kopèng kacèr, èlang. Marè maso', ta' maso', ta' nyersep. Ghulâ enga' lambâ'. Penceramah jâ' pon dhân ghulâ yang hebat itu dulu dhimèn pasèra? Kè Zainuddin MZ. Embu' ghulâ panèka orèng buta huruf. Buta huruf. Asli. Jâ' ghulâ bânnè poton kèyaè. Buta huruf. Kèbân lagghu ngèdingngaghi radio. Sè tanya'aghi bân ghulâ, "Ngèdingngaghi ponapa?" "Kè Zainuddin, Cong." Padahal Zainuddin nèka bhâsa Madhurâ napa bhâsa Indonesia? Can ghulâ, ma' ngartè. Betul? Lah nèka. Dhâddhi Zainuddin MZ, almarhum Zainuddin MZ mungkin, ngghi. Ghulâ ta' bisa manebak-nebak essèna atè. Kèng ghulâ para rabu meyakini beliau ka'dinto. Beliau ka'dinto benar bahasanya dari hati. Sehingga maso' ka rèng awam, maso' ka rèng pertengah, maso' ka rèng attas, maso'. Dhâddhi lepas maso' kabbhi, anapa? Mangkat dâri atè, bânnè mangkat dâri colo'. Karena mon èbâi-ghâbâi ta' bisa, bhunten. Lerres napa bhunten? Mangkana Ghustè Kanjeng Nabi ta' èbâi-ghâbâi. Dhâddhi nalèkana bu-dhâbuwân, tor-mator, terus kemudian beliau ka'dinto rè-bân arè, sè ngangen-bângen ommatta malolo. Ma' ta' sayang ommatta ka Nabi Muhammad. Jhâ' rèng saarè samalem ka'dinto sè pèkkèr ghun ommat, ommat, ommat. Sèdhâ'â malolo mèkkèr ommat. Mon ghulâ bân sampèyan kan aghâlâ kadhâng-kadhâng paghi' mèkkèr ghuru bâdâ sè ta' ridho, bâdâ sè ta' anu. Lakèna pas ngoca' ka sè binè, "Enjâ', ridha, ridha, ridha ko', ridha." Èkè ngakabina polè, ro. Sè lakè dâ' nèka kè salam atè sè binè pas ngoca', "Enjâ', ridha, ridha, la, ridha." Lakè polè. Jadi, jhâ' bânnè ghulâ sè ngoca', sampèyan sè jawab. Coba, Nabi Muhammad nèka, kèn, kèn. Nabi Muhammad nèka para rabu sampè' pasang bhâdhân, adu'a terro dhâddhi orèng mèskèn. Coba. Kamma mangghi ghulâ, ta' tao mangghi. Bâdâ pejabat adu'a, "Ya Allah, jadikan saya orang miskin." Ta' nemmo. Ma' bisa ya Nabi Muhammad ngono. "Allahumma ahyini miskina, hidupkan saya miskin." Duh, merengge, tako' sè nèro'na. "Wa amitni miskina, matikan saya dalam keadaan miskin." Aku. Berrâ' resiko, rè. Coba sampèyan adu'a, insyaallah seminggu la ta' nemmo bâlânjhâ polè. Kèng ghulâ enga' ka carèta nèng è buku kassa, carèta Masyayikh Sidogiri. Ca'èpon Kè Hasani ka'dinto pernah èrabuwi Pak Karno. Pak Karno nèka adhâbu sanèka, "Ad-dunya dawa." Dunia itu adalah obat. Ternyata pemahaman nga' nèka, can. Nèka, parèngaghi. Ad-dunya dawa nèka. Dunia itu adalah obat. Ghulâ tanya ka sampèyan kabbhi sè bâdâ nè, sè bânnya' aèbuwân nè. Ghulâ tanya. Orèng sè bhuto obat nè rèng bârâs apa rèng ghering? Ghering. Sip. Kan mon rèng bârâs ta' bhuto obat? Sip. Berarti sè bhuto dhunnya nè? Bângkèn, kan? Èngkèn, èngkèn, kan? Jhâ' rèng sampèyan, wah, pegghellân. Dhâddhi orèng sè bhuto dhunnya nè? Ghering. Nabi Muhammad ta' songkan, dhâddhi ta' bhuto ka dhunnya. Buktèna napa? Nabi Muhammad pernah èpatabârin ghunong dhâddhi emmas, ta' kasokan. Coba patabâr ka rèng Bluto. Mana, Pak Bun? Kennèng kebendher. Ta' osa ghunong, Pak Bun, bâto bhâi tello'an. Sè rajâ. Wah, mon ta' èbuwâ' pickup, ya. Èterraghi kon Ji Nawawi. Kodhu kon jipe. Tek-tek kennè' sakonè'. Èjhuwâl, ya. Lha, kèra, kèn, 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 kèn. Bâdâ èngghi seperti Nabi, bâdâ contoh. Ghulâ tanya, ghulâ acarèta ka sampèyan. Kan bâdâ dhimèn ca'èpon Bu Nyai. Hamil. Wah, wah, pangajhi Qur'an atto. Sambi apasa ngajhi Qur'an, napaèn lem tabu' nèka? Mon mangkèn kan bânnè atapa, Nyè? Atapet. Dhâddhi, napaèn sè lem tabu'? Nèng-onèng macobres can lem-malem. Sè atana'a. Macobres. Paham, pas dhâddhi emmas. Nah. Duh, atowat. Ta' kèra dhâddhi emmas, yâ. Jhâ' la èarep. Ta' dhâddhi beddhi, ontong. Dhâddhi emmas. San la dhâddhi emmas. Nèka pas mator ca'èpon ka Allah. "Ya Allah, abdhina ta' terro ka'dinto." Dâ' iyâ, nèka iyâ. Abdhina sè katerro ka'dinto, ana' sè bâdâ lem tabu' ka'dinto. Sè bâdâ janin sè bâdâ lem rahim abdhina. Padhâddhiyâghi ulama sè saleh, salehah. Ta' langkong, ya Allah. Padhâddhi bherrâs polè. Mon pas terjadi ka sampèyan pas nèro pas dhâddhi bherrâs polè, kasta ta' kasta? Kasta, ko. Berarti kesimpulan, ngghi, kaulâ mator ngghi. Berarti kesimpulan, ana' bhâghus panèka lebbi bhâghus, lebbi arghâ tèmbhâng emmas. Iyâ, jhâ' rèng èberri'na emmas ta' kasokan. Sè katerro ana' bhâghus, ana' sè soleh, solehah. Berarti ana' sè soleh, solehah nèka lebbi bhâghus, lebbi arghâ katèmbhâng. Al-waladus salih asyraf wa afdal minadz dzahab. Buktèna. Gini. Mecco' bherrâs dhâddhi emmas ta' endâ'. Terro dhâddhi ana' sè saleh-saleh. Wah, bhâghus, Bang. Bânnya' nèka carèta nèka. Yâ, torè, ngandung. Pas mecco' bherrâs sampèyan. Insyaallah, insyaallah. Dhâddhi nasè'. Padâ bân rèng lambâ' ngajhi Qur'an para rabu dâpa' ka ayat sanèka, sè lakè'. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." San maca nèka para rabu pas ta' èterrossaghi. Adhu. Ma' cora' sala engko' rè. Baca polè. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Berarti engko' sala rè, ri'-bâri'na rè. Napa artèna? Rejekkèna bâ'na bâdâ è attas langngè', bânnè bâdâ è bhumè. Ko' ma' palako è bhumè. Enjâ' sè ngajhi ghânèka. Padahal rejekkè bâdâ è langngè'. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun," bân apa-apa sè èjhânjhiyaghi ka bâ'na kabbhi jârèya bâdâ è attas langngè', bâdâ è attas bhumè. Pangoca' ka sè binè'. Ko' saporana ghân satèya ambu alako. Bârâmpa, Mas? Abâriyâ ko' nemmo nèng è Qur'an. Jhâ' rejekkè rè ternyata bâdâ è langngè', bâdâ è bhumè. Dhâddhi engko' sala mon ri'-bâri'na ro. Paambu alako. Pas sè binè' pangoca', "Adhu, kennèng berri' dimma tang lakè." Kèng lem-malem bâ ta' toman tèdung, ngajhi awèl ta' toman tèdung. Jhâ' rèng-rèng langngè'. Bânnè nèng è bhumè. Dhâddhi awirid monono sampèyan ngadhonga ka attas. Akhèrra, singkat cerita, amèmpè. Napa mèmpèna? Mèmpè nèka jâèpon èpakon ngalè bhumè, tana, è bâbâna kan-kajuwân sè bâdâ è adâ'na romana, ghânèka bâdâ emmas sassak. Oh, ta' lè macocong kabbhi. Mon bâdâ emmas. Males kok. Wah, wah, bâs emmas, wah. Heh, emmas sè bâdâ dinna' sadhâjâ jârèya. Ta' kèra sampè' sakilo. Wah, 70 kilo. Mas Durrahman, Mas Yusuf, Durahim. Mas Ali, Mas Musleh. Para rabu. Sè binè' ta' rèng amèmpè kèya. Lagghu-lagghu pangoca' jhâ' rèng binè'. Mas, Mas, napa? Kaulâ malem amèmpè, amèmpè emmas ghi. Bu ma' onèng, kaulâ mèmpè kèya. Bu torè mon èkalè, Mas, ten. Anapa, Mas? Kan la ngoca' kaulâ. Jhâ' rejekkè bânnè bâdâ è bhumè. Bâdâ è langngè'. Pas can sè binè', "Ghilâ ongghu, ghilâ ongghu. Ghilâ, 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 ghilâ. Ghilâ mon iyâ ghilâ." Akhèr carèta, lem-malem kèyaèna parappa'na wirid man-nyaman, pas ngajhâk tatangghâ. Torè kalè, kalè, kalè. Kalè, torè kalè. Dhâggi' bi' ghulâ sampèyan berri'na bâgiyân. Ghulâ mèmpè. Jhâ' maghi kèyaèna mèmpè, kèng ghuru kennèng berri'. Ghuru mangkèn ta' endâ' ngalè. Bu torè, ngè. Kalè. Salabâk lem-dâlem-dâlem, bâh, bâdâ sak ongghu, nè. Oh, bâh, pokok, oh, nyi, bâdâ, nyi, wah. Sanèkalè, jhâ' nèkalè ka dâlem, bâh, bânnè abunyi krok, bânnè abunyi kronang, bânnè sanèka. Pas nè. Bek. Bek. Nyè, ghân ghâllu, nyè. Ma' bek-bekkan, nyè. Nèka kètab nèka jhughân ta' bhâi-ghâbây. Sanè bukka' pas sè kala bân olar. Adhu, èlang emmas la. Toguwi emmas jârèya, ko. Engko' la soro ngoca' Mas Durrahman. Adâ' kala, Pa'. Cermet. Iyâ, jhâ' la rèng binè', sampèyan. La cermet, jârèya teppa' ka rèng binè', anu, insyaallah lakèna wali ghânèka. Pangoca'. Ontallaghi torè. Ka tas anu, ghuru, ka tas ghentèngnga. Malèlèngè kèkè' ka kèyaèna jârèya. Cermet ghulâ èko. Apa torè, Nyè? Dhâddhi sagru para rabu ontallaghi ka attas. Dâpa' ka attas ghentèng kèyaè parappa'na wirid, pamonyè, kramang. Padâ bu kèyaè. Mon rèya. Èngghâllaghi andhâbân, Yai. Polana langngè' kan è attas. Bâh, mon è attas rè kan langngè'. Yang kok coba, nah, langit-langit rumah kan è attas berarti. Mon rèya endâ' kok. Sanongko para rabu ètajâ' tah anu nè, apa nama, sak nè, emmas kabbhi. Dhâddhi, kabâlâ ka lakèna dhâggi'. Jhâ' tèdung, awirid, empèyan awirid kèya. Mon è attas ghâbâk la monyè grubak sènèka. Guru, insyaallah mon ta' tèkos kocèng. Ya. Mon bâdâ ngèdhing ka dhâri. Jhâ' rèng jhât biyasa. Orèng nè mon bâdâ orèng sukses, pas ètanya'aghi, "Bâ'na ma' pas sukses, anu, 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 anu?" Ètèro, ah. Orèng rè mon pangkat ta' nèng tèro, lako kennèng tèro, kèng rejhekkè ta' nèng tèro. Nyarè lako. Pas èkowa, jillut rowa noko nga' rowa, ko' ngèssèya papadâ bân rowa. Wa' ghi' buru la hajji, ya' la nangghâ' Kè Musleh, orèng salapangan. Oh, Pa' Tokon ghi' wa' kan jân rajâ, ètèro, tompes, Pa'. Sakalè. Padâ bân ghulâ lambâ' ghi' noko. Akhèrra bâddhân. Can mattowa, mattowa lèbât malolo. Jhâ' Nin Musleh rè bânnè tambâi bhândhâ. Malolo tadâ'. Iyâ ma' ta' tadâ' jhâ' ghulâ mon nyoso' sala malolo. Dhâddhi mon orèng lè-mellè, iyâ mon binè ghulâ sè noghuwi ta' matè mellè. Mon ghulâ, mellè. Wa' Kè Musleh sè noghuwi, mayu mon mellè, ko'. Arapa? Ampo sala mon nyoso'. Ambu ghulâ, pidato, wa. Ta' enten nè, ta' tao sala nyoso' ghulâ. Aduh, apa, Bang? Bâdâ tamoy sè mènta soso'. Nyo'ona 20 nèka, kèng ghâbây sangoè ko'. Pon, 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 ta' osa cabis. Ya Allah, can ghulâ èka sangoè can 20. Nyo'on 20 nèka. Ghulâ cabis 30, kam. Enjâ', bânnè rèng Bluto. Èngghi kanca ghâru. Sè bâghâr logâr ghâru. Yâ, kanca ghulâ, kanca pondhuk, mon entar ka roma ghâru. Macora' bânnya' ollèna. Mèntaè ko'. Ta' mènta kabâlâ, dhâddhi ma' kaè cè' cerrèn nèko. Orèng soro lambâ' nèko. Can ghulâ, duh, rampok dâteng. Ta' napa. Anapa? "Wa syawirhum fil amr." "Wa syawirhum fil amri." Nèka sifatta Nabi Muhammad. Muhammad, amusyawarah bâ'na. Mon bâdâ pa-apa. "Ma khaba man istakhara wa la nadima man istasyara." Orèng nè mon istikharah ta' kèra rogi, bân ta' kèra kasta mon orèng ollèna musyawarah. Nèka jhellut nèka bân rajin la marè bhâk-rembhâk. Nèka mon ta' arembhâk nèka ta' kèra dhâddhi kadhâ' nèka. Bhender? Mangkana sampèyan mon bâdâ ponapa bhâk-rembhâk, ya kèng mon rembhâk para rabu bâdâ kennengnganna. Mon kèrana bâktona rembhâghân ghânèka padâ kat-sapakat candul mawi. Iyâ, bân matinggal lowa. Kol padâ kat-sapakat candul mawi bân matinggal. Ya ta' arapa. Kèng ghun polana mon bâdâ sè maberrâ', bâdâ sè kaberrâ', dina jhâ' paksa'aghin. Karna Allah dhibi' bhâi para rabu, kaènto para rabu aberri'na parènta, Allah ngangghuy tatakrama sènga'. Bâ, sako. Bâ, sampèyan mon maca tahlilan, ghuru, ta' tao ka artèna, yo. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah itu tidak akan pernah memberikan beban kepada seseorang kecuali berdasarkan kemampuan. Coba makè bhâjâng bhâi, jhâ' rèng posisina bhâjâng nèka abâ-obâ. Bisa manjheng-manjheng, ta' bisa soro toju'. Ngangghuy tatakrama Allah, nèka binè bâ' moro, kodhu manjheng nèko, rebbhu kabbhi. Mbâghi pèttengngen dhi' rowa. Cok mon parappa'na vertigo, pas sala kabbhi orèng. Ulang. Ghulâ kèng abit pon ta' komat, ta' komat. Ghulâ onèng komat è attas panggung, palong palong, aduh, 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 aduh. Mata terros ghulâ kèng paksa'aghi apidato sini. La, nèng, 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 ghulâ lesso. Lesso. Dhâddhi, mon la ngoca' vertigo, dhu paghi' paksa'aghi, ya, para rabu, cok, lè nèng dâ' nèka kabbhi, la, mon. Padâ mon nompa' dermolen, dhu. Tèngghi. Dhâddhi, orèng nèka berdasarkan kemampuannya. Coba, tonè, mon ta' nemmo aèng, soro tayem. Apa? Ghulâ bân sampèyan istinja, èngghi membersih, membersihkan kotoran. Aèng tadâ' enga' nèng pesawat, ro, ghu tisu. Sè penting bisa menyerap. Kan èngghi, kan? Masa' bâ' ngangghuy bâto? Bâ' mon pas binè'an ghuy bâto, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bâ' lahèr polè dhâggi', ya. Mon lakè'an bisa ghuy bâto. Mon binè'an kan ta' ollè, jâ. Bahaya. Ghi bahaya. Lah, nèka sè membahayakan tidak. Mangkana Dhâri tatakramana Allah nga' panèka, ghulâ bân sampèyan kodhu angghuy tatakramana Allah. Tong conto, tidak boleh membahayakan diri dan membahayakan orang, la dharara wa la dhirar. Dhâddhi, mon abâ' nèka para rabu ta' ollè membahayakan diri. Dhâddhi, mon ka abâ' nèka para rabu la bahaya, jhâ' lakonè. Sèttong conto. Embiyan jhâ' mon andi' penyakit darah tinggi, soro jhâ' nya'-bânnya' adhâ'âr dhâghing embi'. Kan èngghi, kan? Ta' ollè adhâ'âr kèya? Ollè, ma' ta' ollè, ya. Jhâ' nya'-bânnya'. Ayat dhâri jelas la lambâ'. Dhâ'ârânna apa bhâi ta' kèra menyebabkan penyakit asal ikut aturan. Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu. Makanlah, minumlah, dan jangan berlebih-lebihan. Mèyane kantona padâ kalangorono, kolesterol tinggi, anu, pas nemmone durin. Dhâ'âr kor sèttong. Oh, lha lema' kadhibi'. Ajail, Pak. Stroke lah. La dharara wa la dhirar. Mon kèra membahayakan, jangan. Kaulâ nè darah tinggi. Kaulâ sampèyan konsultasi ke dokter spesialis jantung. Kata ben spesialis jantung, "Di lab ya, Kiai, ya?" "Di lab, tapi." "Kok normal, Kiai, tapi kok darah tinggi?" "Mama tanya ka engko', Bu." "Bu, la tanya ka empiyan." Èngghi jhâ' rèng jhât mata kerja. "Ini kok normal ya, Kiai, ya?" "Sampèyan darah tinggi." "Mama tanya ka engko', jhâ' kok dâ' tanya." Di budina la ta' nemmo alasan, pas beliau adhâbu, "Ada orang tua yang darah tinggi?" "Ya, ada." "Oh, keturunan ini, Kiai." Iya. Engko' ndak iya, make sapa tao? Kèng kaulâ bhunten. È kanto èberri' dhâghing embi', umpama kakan, sè penting tidak berlebih-lebihan. Padâ durin kakan, ta' penting, bhunten nèka biyasa. Pokon aturan Qur'an la toro', nah. "Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu." Muah, mon ajrukong. Wah, tanang padâ bân bego, dâ, iyâ. Bhender, wah, teler, dâ, iyâ. Mèrèng, Pak. Pas orèng, bah, ngoca', ta' langkong ngoca', "Adâ' kakanan mamatè." Iyâ, sapa? Makè orèng dimma bâdâ sè bisa mamatè? Makè tokang sèhèr ta' bisa mamatè. Sè mamatè Allah. "Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa biidznillah." Ta' bisa. Sè mabârâs Allah, ta' bisa. Nolongè orèng mon tadâ' èdhi dâri Allah, ta' bisa. "Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa biidznih." Paham? Ta' bisa, kakanan dâ' sè mamatè èngghi. Kèng ghun tako' matè, ghi' ta' matè. Maksudnya dâ' remma, pas ta' sadar, kèng ta' matè. Sapa sè rèpot? Ayo, sapa sè rèpot? Mon sabbhâr. Mon ta' sabbhâr. Kan bâdâ dâ' orèng sè ta' sabbhâr, kan? Ghulâ, mata ghulâ onèng dhibi'. Ghulâ ta' bânta orèng, ta' bânta, mata ghulâ onèng dhibi'. Bâdâ sè lakè' nèka polana stroke, sè binè' èlang. Ta' tao jhâ' lakè polè jhâ' dâ' remma. Èlang. Lè dina bâdâ, kan? Ah, rowa, bâdâ ongghu. Bâ bânnya', yâ. Bâ ma' bânnya', yâ. Dhâddhi ghun èarep odi'na, yâ. Adhu, ya Allah, ta' nèng ghâbây ponapa, kok. Ma' pojhur kok ta' andi' binè rèng dinna' kana'. La ilaha illallah, ma' ngètèk kok, ya Allah. Ter sehat, nè. Tako' paèdina buru binè. Dâ' remma jellot. Ter pèlak ka kana nè binè. Apa ella jhâ' paèdina buru. Polana san sanèka mangkana bhender ca'na embu' ghulâ. Embu' ghulâ nèka molaè lambâ'-lambâ' adhâbu sanèka. Ko' dhâr ta' anu, Cong, dhâr ta' marèpota ana', dhâr ta' marèpota tarètan. Bilâ la matè, dhâr matè. Ko' dhâbuna malolo, Cet. Embu' ghulâ nèka padâ, mangkana ghulâ sanèka. Tako' wah marèpot-marèpot. San la marèpot padâ rabu. Ente', ente' saporana. Bânnè masalah dina'aghi, yâ. Ghun abâ' dhâddhi sabâb dhârakana orèng. Kan dhusa, ko'. Ghulâ, ompama kita èdina, ta' èladhini, kan dhusa. Abâ' sè dhâddhi sabâb. Mangkana jaga kesehatan. Terutama nèka, otak. Karena ghulâ bân sampèyan nèka para rabu. Nah, ghulâ nemanggi'in jhughân ghellâ' ka'dinto. Bahwa an-nadhru ilal ulama wal mushaf ibadah. Ngoladhi ka ulama ka'dinto, ngoladhi saos. Bân ngoladhi ka Al-Qur'an ka'dinto adalah ibadah. Kan nadhri ilal Ka'bah, padâ bân orèng ollè ghânjhârân mènabi ngabâs ka Ka'bah. Wa li kasratil qira'ah minal mushaf quwwatun ajibatun mujarrabatun li hifdzi quwwatil basar. Mènabi ghulâ bân sampèyan Qur'an ka'issa' maos terros, terros jân bânnya' maos, nèka mata ka'dinto para rabu jân kowat, jân kowat, jân kowat, jân kowat, bân otak ka'dinto jhâ' pon jân kowat, jân kowat, jân kowat, artèna salamet dâri ngalolè. Insyaallah salamet dâri stroke. Dâri salamet, ah. Torè ngajhi. Tèngghâl sampèyan onèng Yasin la Yasin. Onèng surat Sajadah, Sajadah. Sanèka ghi. Kor ngoladhi nèng Qur'anna ghuru oladhi. Karena ngoladhi ka'dinto ampon ibadah. Sami sareng ngoladhi ka Ka'bah. Pon. Pokol 9 lèbât. Demikian yang bisa saya sampaikan. Bâ sajjhâm la, yo. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah. Torè mon ghi' korang pinda ka dâjâna. Mon ta' korang, lè-molè. Kan ghi' tatemmo polè tangghâl bârâmpa nyan ghellâ', Guru? 19, èngghi dhâr ghi' tapangghiyâ. Hah? Iyâ, lagghu' malem bâdâ. Nèng è Tanjung. Tanjung. Tanjung rowa Saronggi rowa. Wah, du'a, iyâ. Ma' wa matowa ko' pas du'a mon ketta soro. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرتجي من الله رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين لنهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.